Horas madihita na madohoti parmingguon di bagasan sedarion suang songoni na mangihuton sian jabu. Tarlumubi ma dihamu natongon od basod dope parjulu sahali rap marminggu di bagas joroon. Tuhat tama dongata. Asa masuk kita tu parminggota taparadi maroha do pikirata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Maredde mahita sian bukwedde nomor 654 ayat sada dohot 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Saya tongdo mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu siat jorgong. Saya do pakon maau jala asiro hamdiau, ay pujung jalan ada angol doau. Hodo ali Jehovah dihalunguton rohakku. Ali debatakku marhaposatu hodo au. Sayunang paila au. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolaniho anakmu na sasadai. Dilehon hodo ibana humokopami mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Say patugu marohanami. Asa unang ganggu rohanami makaporsyai hasesan ni dosa nami. Asa unang madili hami ala ni dosa nami. Alaya sa posituturo hanami dia siniroham na gudangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amen. Mari kita.
Tangihon hamuma pati ni debata, sian ulaon ni apostel bidutolu ayat 10. Atong pauba jala paulak hamuma rohamuna, asa tarsesa dosamuna. Atong rak mangidugugu mahita tutuhata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahan mangulahon mau pati ni. Amin. Mare de mahita. Tatopoti ma dosata. Alea manami jala debata nami na di banua gijang pargugu na sohatu dosan. Pardinggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hasaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jut do hami mardosa maradupoko. Jala jut do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham. Saya rupi mahami ho ale debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do na madabuuhum hamakuan, Kristus Jesus do nong mate. Alay dadaholani, nong mulak mangulu do jala di siamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Di
Tabigi mahatani debata turpuk nyari mingguon ima sian panurirang Jesaya biddu 55 mamuka sian ayat onom sahatu ayat sia tajahama marsori-sorin. Sai lului hamu majahoba bisa tarbahed dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahatima dalana jala jolma pargeduki maka sakapna sai mulak ma ibana tu jahoba asa marpangulahi rohana mida ibana dohot tu debatata ai buas do rohana manalesei. Aidada pikirakku pikiran munai jaladada dalam muna akadalaku ninna Jehovah. Ai songot tiboni akka langit sian tanon songonido tumibo akadalaku siat dalam munai jalaka pikirakku siat pikiran munai. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiaw tay, songon nahina tidakon ni dong atas saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabi-gabian siato di porbadia adorang sabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana dihau pinarsilang na tuat tubanua toru dun ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani
Disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au persea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot di hasesani dosa. Dohot di hatai na madok. Mulak mangulu sugut daging ni halak na umate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Tabigema titing di huriata. Salam. Salam hari Minggu ma dihita sasudina. Tabege ma tikting duriata di bugasan minggon. Naparjolo gowarni minggu. Gowarni minggu ta sederon ima minggu okuli do topik maramubaon ni roha asa unang mago. Napaduahon pakubasion ni inak padita fungsional. Setelah tanggal minggu tanggal 20 Maret 2022 padita pusal hakim memang perapatan pandita Teti Dorinda Istopul Sarjana Teologia marobas JGP MT Haryono. Napatuluhon pelantikan panitia Pesta Gotilon tahun 2022. Sedarion minggu tanggal 20 Maret 2022 di permingguan pukul sia 30 Marbasa Batak. Setelah persembahan kedua foto-foto do pelantikan panitia Pesta Gotilon tahun 2022 jela pinasa ma partikian tu ketua panitia Gotilon pasaton kata sambutan. Duksinu permingguan di batu pama rapat panitia maringanan di gereja akagoar panitia terlampir. Pangapulion sadarion minggu tanggal 20 Maret 2022 pukul 1 sada 30 dungsidung permingguan sia 30. Patu panhuriatta do pangpulion tu keluarga amang situa Agustinus Simajutak maringanan di kostori hakim memang perapatan alani pinanggidum matu sudah hita lau madohoti acara di Batupa Hombartu protokol kesehatan. Nomor 5 pasu-pasu parbagason tikting paduahon naing majalo pasu parbagason ma pardamaian Simajutak Ania mata situa Dr. Antus Jakbar Simajuntak almarhum tubuni inang Sintaria Boru Panjaitan. Ruas ni Uria Hakeme Pondok Kelapa Resort Pondok Kelapa. Dohot Puji Afrida Boru Marbun Boru Niamata Tunggul Perlaungan Marbun tubuni inang Rosinta Sigalingging Ruas Surya ke Mampang Parapatan Resort Mampang Parapatan. Pamusu-masu di hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul waluip maringanan di HKP Mampang Parapatan tuat tama nama sumasu ulauni. Napanopon patanakkon hatan di bata. Dari Selasa tanggal 22 Maret 2022 pukul 10 wib. Nak patupao do PHD inahanna. Nisoma sude inanna asaro madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul 10 wib. Naik patupao do PHD ina Debora. Nisoma tusude ina Debora asaria madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul 10 wib. Naik patupao do PHD ama. Nisoma sude tu ama asaro madohoti PHD. Penal Alkitab dilakukan secara Zoom meeting. ID walu 30 sado pak sada telu walu 5 pitu. Patengah pason naparjolo.
Dari Jumat tanggal 25 Maret 2022 masuk pukul 10 sia 30 marbasa Batak. Di Batu Pado pertandingan Paso Parjolo panaonon ni Tuhan Yesus Kristus. Pinangido tu sudah ruas nihuria asaro mai talao madohoti pertandingan pasone. Jadwal kebaktian pason tahun 2022. Jumat 1 April 2022 pukul 10 sia 30 pasong kedua bahasa Batak. Jumat tanggal 8 April 2022 pukul 10 sia 30 pasong patuluhon bahasa Batak. Sabtu tanggal sia April 2022 pukul 10 sia 30 pasong papaton marbahasa Indonesia. Nomor 8 pertanyaan dot seminar remaja distrik Walu DKI Jakarta. Dari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul 10 WIB naik Batu Pado ibadah dot seminar remaja CHKBP distrik Walu DKI Jakarta. Narasumber IMA Pendeta Bernard Manik MTH Preses distrik Walu DKI Jakarta. Dohot Evangelis Dr. Perjuangan Lubis MM dari Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta. Ibadah dohot seminar di Batu Pacar Hybrid marenganan di HKBP Kebayoran Baru na dohotan ni 10 halak. Dohot meeting ID Walu onop pitu onop tolu 22 si Walu tulonom paskode remaja DKI. Pasiahon bona tahun perempuan. Dari Minggu tanggal 27 Maret 2022 dung sidung permingguan sia 30 WIB maringana di gereja naik Batu Pado bona tahun perempuan HKP Mampang Parapatan. Tu sudah perempuan Ria Mahita Laho Madohotisa. 10 periodisasi seksi-seksi. Hombar tu surat variasi nomor 066 garing D angka Romai 8 DKI garing angka Romai 2 tahun 2022. Taringot tu periodisasi seksi-seksi di tingkat uria distrik. Pinatau matu ruas HKP Mampang Parapatan bahwa hari Minggu tanggal 3 April 2022 dan kebaut Pado periodisasi seksi-seksi. Pinangido tu sudah dewan-dewan asa pasaton guar-guar naung tarpilit. Nomor 1 sada QR kode HKP Mampang Parapatan. Pinatobon tu sudah ruas nihuria HKP Mampang Parapatan nungarade QR kode diberitahukan kepada jemaat HKP Mampang Parapatan bahwa gereja kita telah memiliki QR kode tabungan mandiri HKBP Mampang Parapatan. Dia kapelean minggu, pelihat tahun, hamulateon lain nasing, boy mata kirim marhite QR kode boy do tajalo marhite situa sektor tabe. Ruas nomor sahid. Tawo mari bagasan tangyakta nomor sahid ima. Amang situa mangara Golfred Utajulu sektor opat dirawat rumah sakit Cikini. Hatan di Bata pasa madalamu tujahuba jalhaposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 7 ayat 5. Ulang tahun kelahiran parhalado do ruas pasaton setelah ulang tahun di Bogasan Saminggon. Idok hatani di Bata ay taban ni do diho gajang ni ari-ari do tahun ni ngulum do dame udah tulu ayat 2. Parpengon kapilian boy metaida di arotas nadong di tabe martangyang mahita. Puji-pujian hasangapon di pasak ronami tuho amang parlinggan bahasa natoktong mengaliat tiki di hami di Bogasan sadarion boy hami rosian jabunami tu bagas joroon lau mabege hatam nabadiai mulai Tuhan jika sude akan adenggan dok niliwasa di pusat tu kami ganuk keluarga
ganup rumah tangga. Beri Tuhan saat kami di bawah joroon naku beri kami Tuhan pangotak ni COVID-19 suai matunggodang Tuhan naguan hosa kehilangan pekerjaan dosudema Tuhan terganggu akar roda perekonomian nadong di Portibion susuma di Indonesia. Alain Tuhan mola tema ala nunga beri kami lam melandai COVID-19 jalan mardala aktivitas sosial ekonomi untuk kadang-kadang ning marsikola agi ma Tuhan disude tangyang nami pangidon nami tuho boy ma Tuhan tarjal ho asa boy Tuhan akka ulon nami na mangalakar betu jalo Tuhan boy pas bosamu di bagasan lasni roha Tuhan tangyak kon nami do di bagasan sedarion ima pelantikan panitia pesta gotilon tahun 2022 songona isuhuton ni bulan amak sektor obat Tuhan takas di botoho om masada dalan ni huriam songon na menopang anggaran keuangan di hauria hakim parapatan napa sorabi Tuhan disude panitia natar pilit naung di pas-pasuho agi mana Tuhan panition dosroana sida nilau sada tugas te pasat huria tu nasida bodenggan lon sida denggan sehingga tujungna Tuhan tarida mahami akka toktong sadani roha di HKBP mam perapatan namela dirina lapo kobasion martahite pabahenan di huriamon so ni Tuhan di sadarion naik patapun nami do pangapulion tu keluarga ama situa si majutak nak projolo dia lapo sada ina na halongi hami sajolo nami Tuhan beri kami amak siton sada contoh di hami Tuhan ngatar jaluna sida akan nama saya tarida di sedarion boy sidaro mar minggu ila minggu na salpo Tuhan ngapajuk pahami di huriawan agi ma Tuhan sude akka tangyang nami tujulanon tu amang keluarga si majutak boy mata pas pasomu nasida inadong anak ko nasida buru nasida sada ima arina kalas 3 SMA nagawe danak si patujulon aduanon di keluarga besar si majutak na belas ni rohani na tua-tuana Tuhan totong do tangekon nami ima nang marsakap parsaripeon parbagason tu anak do boru ni huriam pardamian si majutak dot oranna puji aprida boru marbun Tuhan homa napatu paun sude akka rencana akka sakap jala patu ma Tuhan akka si benoni keluarga jala homa toktong na malek kesehatan tu nasida asanggiat Tuhan nang rencana nasida na 3 tahun sampai tuminggu sonari nang tuminggu berikutnya tuat dari Sabtu mardala sudah akka ulauni sonang soharibuan kodo tuan na batu pa pardonga saripeon dia ka nama seholongan ali Tuhan tuhoro pasaton nami asa homa Tuhan na toktong na mangalalas ni roha sehingga boy mardalan pausuhosoni nang paradaton ibagasan lasni roha Tuhan toktong do tangikon nami tu inahanna Debora dohot pea ama buka saminggon asa sudema Tuhan ambil bagian nilau nam patu panasida PHD dohot PA anggiat Tuhan martehite akka tangyang nami sudema akka inahanna Debora ambil bagian inalao patupa PHD nagai padimutton haporson nami di keluarga nami nang duriam so ni Tuhan rencana nami ni paton nami tangya pertanyaan passion para jual hari Jumat berkami Tuhan galia doa kami Tuhan dia ka pertanyaan passionon hurang doa kami Tuhan manggalir diri nami alain apa suara nami Tuhan tu hari Jumat disude dimulai hayo pertanyaan passion parjolo
Agiat Tuhan sudah ka sektor-sektor, aka kegiatan kategorial sudah Tuhan aka por, boy mahami rapak di gerejon dapat tu paon atau pas parjolo. Aido Tuhan na parjolo songo panaunan Tuhan Yesus di dolok Golgota. Tuhan totong dotang yang nami songon periodisasi seksi, songon aturan sian HKBP siap pusat, nengulan naima Tuhan periodisasi seksi di urenamion. Tuhan homa nama milit akka seksi anggota nama kala rohana, lao martugas dia kegiatan-kegiatan bagian-bagian nadong di urenamion. Asalam dengan asalam tupa sudah Tuhan akaulan nami so kami Tuhan anak pendidik Tuhan Yesus naboy mengalir roh nami jika turu ambil bagian jika kegiatan yura nami di gereja Mampang Perapatan. So ini Tuhan dengan kami do amak situa huta julu na topek Tuhan noeng marubat anak name di rumah sakit Cikini. Tuhan hodo pamasu-masu hodo namangalen hai pason. Ali Tuhan saparan yang diholangi hona tu Tuhan mo Tuhan pasak mahai pasot tunasida. Namasilu ami Tuhan disudi aka boda aka parange next pasoton na Tuhan kana poso Tuhan di gerejon. Amangon sada dihami songon paniroi di urianami Hakimang Parapatan. Tuhan tuh kena ini begenai berita nauli di pasak ninak padita borsi topul narona sida Tuhan sian HKP huda gurgur siat tarutung pasca pemami Tuhan lama jalo berita nauli asa boy Tuhan pakion nami di gulu nami siganupari aido Tuhan ojan nami berita mi deka pangul nami siganupari dile paborato nak kaya nakon nami akapopu nami siat jolo nami Tuhan bay mahami nagabe parturuk ni roha nantok tong mabadongan nami utibo siak kami igulu nami siganupari aido tadi jarok koto kami lau pawakiton lau patibodongan nami dia kaulaon siganupari atok Tuhan gudang nepi Tuhan next pengadun nami tuho ale patar di adopamu sepatu papa Tuhan itikina tuhami omat yang nami tuho amang padenggan basa holam mengasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jalma tangyang namion. Amin. Tapujima Tuhata marede mahita sian bukwede nomor 670 ayat sada dohot 2 laos tapasahat ma pilihan sada A sada B di bagasan las niroha.
Damai ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate muna dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas. Songon na galido. Horas madihamoy na ngamang. Dilas ni rohata, di parsorata, di bagasan no bason. Naing taruli mahita di pasu-pasu partodio marhite-hite hata ni debata na tarsurat di Lukas bidu 10 ayat 1 saha rodi ayat sia. Lukas bidu 10 ayat 1 saha rodi ayat sia. Alaya dorang sota jaha hata ni debata dong do padohan di hata Indonesia ninna tak kenal ninna maka tak sayang. Jadi asa tubuh holong ni rohana ni rahutan ni Kristus Yesus tuhatai nangamang dingga dora muluhu pada do kami diri nami nang pe nungan yang diguriton di tikting tai ya hami mapadita herbina tiar mau liboru situpul na walap marga silaban sada dope danak bawa di hami basa ni ko mangalap alaw do nak kolong rohak na alaw do na markolong di rohati mana jadi aw do na mama say mana nama saya sesaut ido makana hudok nak kaning aw na mangalap imana jadi sada do pedak danak bawa di hami nangamang marumur sa tahun 2 bulan tangya ko kamo sa tabba jal hami makobasi di rorasi lidung do nangamang jadi sian Utanda daw do hami rotu huriat tau tu HKBP Mampang Perapatanon. Sautik maju taringot tu huriat ta HKBP Parbubu, resok Parbubu. Ia huri HKBP Parbubun nunga huria nama Toras. Sudah gereja yang tua. Ninna ka na tua-tua na jolo ruas ni huriat tai. Ini gereja HKBP Parbubu adalah gereja tertua ketiga. Ninna dung dame saya ni huta piaraja baru maninna Parbubu. Jadi HKBP Parbubun balgado molo gedungna ale ruasna hola 120 kakado. Gereja tua tapi belum pernah marjubileum. Pagaran nami HKBP Siadorador huta hatubon ni amang situa huguari maju amangnya teh situa Harles Sinaga kaneng 2 kali marjubilium ale huriat tadang ke adope karena terjadi perpecahan kala itu antara sesama jemaat gabe bola mai moloin na situ anak kaneng mekar ale mekar tu GKP ma deba tinggal mas 120 kakak tading na jadi dangadongin naka buku bolon do lan asing dungpe di tahunon hu bentuk kami ma panitia jubileum. Jadi sekarang kami sedang menggalang dana alai tangya ko kamu mahami amanginang ruas HKBP Mampang Perapatanon asa dingga martupa uloni sekarang lagi proses pembangunan ala 2 kali roboh tembok nami. Jadi proses pembangunan tembok majo tembok ni garejai asa molo saut ase rohani tuhani jadi kami marjubileum 2024 asa tarbagak. Kota kami pehamu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan marhite Jum Anon. Jadi imajo perkenalan singkat siak kami inangamang sonari tajahama turpu jamita imana tarsurak nakaning di Lukas bidu 10 ayat 1 rodisia. Tapayuti bema turpu tai alai de ayat 22 di ayat sian non rak mahamu majahasa. Adong ma naro ujui babua hutu ibana taringot tua kahalak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tuna pinelehon nasida jadi nena Jesus mamangalusin nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon salhut halak Galilea ala songoni diahap nasida udok ma dihamu dang anggo somu barohamuna lausoni do hamu mago muse
Manang na diripuhamu anggona 10 halak na mate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sia sude pangisinihuta Jerusalem. Udo madihamu datung anggo suamu barohamuna lausongoni dohamu mago muse. Dungi dihatahom maupamaon adong ma disadahalak hau ara na sinuan na tuporla anggurna. Jadi Roma ibana bangalului parbuena hape dang adong jupangsa. Gabenin na mamadok siula porla anggurna. Nunga pola patulu tao to na Roma ngalului parbueni hawaraon. Lauso jupang. Tabamay. Aha pola magopo tanoy bahenon na. Rak mahita majahasa. Alay didoki mamangalusi. Tuan nami, los may desi sa taonon, asasanga hupakur humaliang bonana, mabahen na patusi, ang getulong marparboy tujuluanon, ala ang tabaum, ido, ianggo sahatma. Dihamoy na ngamang, donga saha porsyaon di bagasan Kristus Yesus tukata, sugari tabilang-bilangin na ngamang sudehata na haruar, sian simakudap manang pamangat taon di baga sasadari majolo hudok sadia godang may nangamang hatapaso so tungdo asal pinapuas na makatay lo isi cipet rohana napiting puas so ngapado ni halak batahi si boru buas si boru bakara walodong puas, saima suadama. Adong dotohona niya ni nangama. Anggo maksud ni padohani, molo nga pinapuas hata, ola ni may. Sotung adong beuduk na. Manang sotung gabe patu bujuk ni roha, tupudian ni ari. Alay balisado, na jok-jok masa inang mulo pinapuas na makatay tupol-tupolin na halak batak terpatu bujuk ni roha do parbada parbula-bulatan ay riko do mangorom diri inang na jok-jotak kitaon dang tarbain na mangorom na naing sidohonon na takuboto ido bako ni halak batak molo songonot tahe udok ahado dampak na molo songonak kudo kahado akibatna cik dorohana muruk do tarsinggung do gabe mu bado pangalahona manang gabe lam dipatakkan dorohana ido bain sainin nana tua-tua na jolo sana jok-jotan mamaku madok songonon jolo ni dilak bibir baru ni dok hata alahumacik do naseneak ni hata sian naseneak ni raut. Sebelum berkata-kata, mbok ya dipikir dulu gitu loh in halak jawaan. Jala si patah gabelau solo do hita madabu tu pangalaho na mangumumi do hajol. Do jok-jok do tadok songnon. Hobet tong ida. Ngasalah ho disi. He, ngamardu sahoba. Manang ala ni dosana dotong makana songoni parir ningoluna. Manang wah tiki haposoon na tong moldo di pasingoti makana marsahit. Manang ubay songoni pe posini sahigna ala songonod do ala songonan. Ragam akapangalaho na mangumuhumi na jot-jot daulahon. Songon nama sa diturpo ko ni nangamang. Jadi di sadatiki adong ma naro tu Jesus. Pabuah taringo tu halak Galilea. Na didurus sosilatus mudar na jalaga besaor. Tu na pinilehon di nasiday. Alay, dinaroi nasida inangamang dada na parsidohot nasida berempati di namasay. Di na binuno ni Silatus halak Galilea.
Alai nagabe dirajumina sida do dirina dau burjusya donganna. Madabu nasida tu pangalaho manguhumuhumi donganna jolma. Ay manghihutun nasida masape hamaolon masape parsorion manang hamate di dongan ngamar sahid donganna ngaposi na neaena alani dosana doi. Naso di halamohod debatabe ngulu di pardosai Roma uhub ne debata jala dibuat ma osana. Hape inangamang molo tapayutihut akan na di bibeli di pada narubi majotado. Di hum debatabe bangso Israel natakkangi. Dada pitor dibuat songoni osana. Dilihat do petiki merhamu baon. Memang benar inangamang. Di tahun nasi dan bernit di habuangani. Alai ipe kan inangamang tongdo di parmudu-mudu debata bangsoi di sarihut debata do akan nariko di bangsoi si panganut dileap parabita dilean radido di patupa debata. Molope di tahun nasi dan berniti asa ingot do bangsoi. Asa ingot do nasida di debata. Ay nunga ditudalhon bangsoi, nunga ditudalhon nasida be debata. Atar songo kita kanatoras doy na tuon. Mulutakang akay nakotay. Dak pitor tapilos anang tapas tapi atay nang mangkat. Kalah manang satabi gabat tapamatay bana. Alay tapi cang. Tapaingot. Ditahajajan na sa minggu. Di pada narubi. Didok do tujuan harorona ni Yesus lau paluahu pardosa do. Esongono do holong ni rohani debata tu portibion tu jolma natino panai pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago do pardosai alai asa haguluan na saliling nililing na lehonon na tulo na porseya. Tu na ulo porseya di ban. Rupi Yesus tu portibio dada asa pamatehon halak pardosai. Toy. Ada takang dosu cokon mate hucok ina. Dungitos mahosana. Down. Dak soni nakamang. Jala ido na pinasahan ni Jesus tu nasi da diturpukon. Muluaw berimajinasi duku jaha. Ra. Juk do rohani Jesus mabigi padohani nasi day. Ido terabel. Alus ni Jesus, didok Jesus mengalus na sida. Ang gusto mo ba rohamuna, lasoni do hamo maago muse. Pula sape 2 hali didok Jesus songoni. Ang gusto mo ba rohamuna, lasoni do hamo maago muse. Tayday ma di ayat 3 do di ayat 5. Nang dipatigur Jesus Kristus inangamang pangatusyon ni nasida babua akahamaolon, parsorion, tantangan, namasa desa sahalak, dalan lahomamicang jalapay ngotodui. Asa marhamu baun ni roha, ay halak na nidok ni nasida, na burju, na daulat, na badia pe, boy dotong masa, kana bernit manang sitaw no dingoluna. Taingok dora na masa na tu si Job. Mula ditabuk ka bibil tamang to Job sada ya sada. Buka kamu bibil mo na yun nangamang. Job sada ya sada. Ayub 1 ayat 1. Didok di si iya si Job ima sahalak bawa na daulat. Burju dorohana. Biar mida debata. Jala dipadaw ibana dorohana sian hajahaton. Alay. Masa do tu ibana si tonon borak tian siani pe boy idaw ta inangamang iya tantangan si tonon parsoroni boy doi masa tu sude jolma bahkan kepada orang yang baik manang badia sekalipun tay damai iya masa pe akasi taononi tantangan di pardalanan ni ngulu tamanang ngulu ni dongata ima dalan lampatakon haporsyot tamay. Mari lihat dari sudut pandang yang berbeda.
Lapatan na unang pitor hatop mangumumi. Ito tong ala ni dosa na doy. Didok di Matius 7 ay asadaro di 2. Unak kamu manguhum-uhumi, asa unang po na uhupamu, ay panguhumom munaido si uhumotonotot tuhamu. Parsuhato munaido si suhatonoton tuhamu. Dung didok Jesus tunasida alus na inangamang diuduti Jesus ma patorakko tunasida marhiti upama taringo tuhaw ara. Na didok ni Jesus marhiti upama haw aray imati kiparasya doy laho marhamubaw ni roha. Haw aray manggubarhon jolma na dingoluna dang maraparbuwe. Mulo pe maraparbuwe alay dang dingga parbuwe na asom. Naing tabawon nama niyan hawaray alay dilihat Tuhan ido pe tikil lahu bau-bau roha. Maraparbuwehon parbuwe natama natonggi dayon jalahilalaw ni humaliyang. Alan idoy nangamang bitsa na dong dopetiki, unang pay masugot, unang pay manon, unang pay mahaduam may. Ay tabo to tikina. Ay sungo panakobor ngid do hararunay. Sungo padok ni detay tabu ka majoy nangamang edde di buku edde nomor 820. Rak majo hitamang edde honaya asada, buku edde nomor 820 ay asada. Sudah hitamang edde hon. Parsato kinado portibion nalausal podo hita jolma siap portibion. Ini hanya tempat sementara. Alan ibica nadong dopetiki bica dileho Tuhan dope kesempatan songon lagu pop rohani. Hidup ini adalah kesempatan tapau 5 parsorat tapu debata dohok tudongan jolma. Didok di sada Johannes opa ayat 20 rodi ayat 20 sada. Mula dibuat kamu bibil munay na ngamang tabuka. Boy do bibil na di HP do tay warna elektronik do tay bisa. Didok di sada Johannes opa ayat 20 rodi ayat 20 sada. Pargabus do halak nama do holong rohana di debata HP di hosomi dodonganna. Ay naso makaholongi donganna nani idana tung songod dia ma haholongan na debata naso ni idana odo patik na tajalos yan ibana na makaholongi debata ima na makaholongi nang dongan na. Jadi molo naing sesaw ni debata dosa minangamang jumolo masesa dosa ni dongamu na marsala tuho jala pasoma na mangumuhumi dongamu jolma. Ganuk martangya kita ima ditangya ngaliaman nami saya tapangi dodo songonon saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nanar dosa Tuhan alay ngaboy tau lahon ni tahe ganuk minggu ganuk martangya kita saya dotok sadok do songonon au dang marani puang madok saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nanar dosa Tuhan alay dong dongakku. Nah, waso midang mampu manesa dosana amang maulne.
tahanguluhum matang yang pangidotai alamuse dang bagiat ta inangamang namang uhumi. Tugas kita bukan hakim. Sutung tabuak na so jabar tama ng ulaw ta. Molo disilidung molo huwa na so jabar hu. Isan la dila majabar-jabar na sodo geleng na. Boy dumuruk na sa hutay. Ulaw ta mamanang yakon. May maafkan, may ngampuni, dada manguhumuhumi. Kita bukan hakim. Ido parboy na ikon si parboy honotta di ngulut taon. Ay jolma pardosa dohita sude. Jalarap sia-sian. Songon hawara na diturpukod dohita na majalo asia-sina. Marhite tiki parasian asa taparbuehon barbueh natama. Alani selamat menghasilkan buah inangamang untuk kita semua. Tentunya buah yang segar dan manis. Amin martang yang mahita. Rodo hami tu ado pamuna badiane Tuhan marhite-hite tang yang namion. Madok mauliate di sudi ase dohok denggan di basam na toktong mga ramoti daging nang todinal. Ali Tuhan dewa tama nami para siroha jala bardingga bangsa nung ngataruli hami di paso-paso partodion marhite-hite hatam na badi. Lopok kom mahatami turuhan ng tupikiran nami jala pargugoy amele Tuhan. Jala paluas mamangula todim todi para badi di rohan ng dipikiran nami. Asa tarulah kami lomone roham. Jala boy uparboy ho kami parboy na tonggi na boy dayon ni humaliang nami atong ale Tuhan sah di homa daging nang tod di nami jala tangi humatangyang panggidon namion nahu pangasaho kami di bagasan ko renak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapa pumuma peleta marede mahita. Tuhan baik mengulukan berbadi ai
Dauduti Maulaud Taima pelantikan panitia pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan. Lanjut tumamuse pelantikan panitia pesta Gotilon tahun 2022. Jadi anon duk johame gorgwarna Roma Tujolo, ketua, sekretaris, bendahara, sudema koordinator seksi. Dohot akka dongan akka nasing jong ma diingat tanawi. Surat keputusan ketetapan nomor 20 garing SK garis PDPP G garing Sada garing 08 10 garing Tolu tahun 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mampang Perapatan Distrik Walu DKI Jakarta yang berkedudukan di Jakarta membaca aturan dan peraturan HKB tahun 2022 setelah amandemen ketiga. Mengingat pertama, hasil keputusan rapat jemaat Hakemang Perapatan Resort Mampang Perapatan pada tanggal 20 Februari 2022 tentang Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan tahun 2022. Kedua, hasil kesepakatan majelis dan anggota sektor 4 HKBP Mampang Perapatan tentang susunan panitia Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan tahun 2022. Yang ketiga, hasil kesepakatan sermon Parhalado HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 11 Maret 2022 tentang susunan dan pelantikan panitia Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan tahun 2022. Menimbang perlunya mengangkat dan menugaskan panitia Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan untuk melaksanakan segala kegiatan yang berhubungan dengan Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan tahun 2022, memutuskan menetapkan satu, mengangkat nama-nama tersebut dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini menjadi panitia Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan tahun 2022 terhitung mulai diterbitkannya surat keputusan dan ketetapan ini. Kedua, dengan diterbitkannya surat keputusan ketetapan ini maka panitia Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan tahun 2022 sudah dapat bekerja dan melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya sebagai berikut. 21. Menyusun dan melaksanakan program dan anggaran Pesta Gotilon yang akan dilaksanakan di HKBP Mampang Perapatan. 22. Melaksanakan Pesta Gotilon pada bulan September 2022 di gereja HKBP Mampang Perapatan. 23. Mengupayakan pencarian pengumpulan dana yang dibutuhkan dalam rangka Pesta Gotilon yang dimaksud. 24. Menyampaikan pemberitahuan ataupun laporan yang dianggap perlu tentang keadaan Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan pada dalam warta jemaat HKBP Mampang Perapatan setelah diminta ataupun persetujuan pimpinan majelis jemaat HKBP Mampang Perapatan. 3. Dalam melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya, panitia Pesta Gotilon harus berkoordinasi dan bertanggung jawab kepada pimpinan Majelis Jemaat HKBP Mampang Perapatan. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan dan kekeliruan surat keputusan atau ketetapan ini akan ditinjau dan perbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 20 Maret 2022, Pendeta HKBP Mampang Perapatan, Pendeta Sanghormat Bajarnaor STH MM. Lampiran surat keputusan ketetapan Pendeta
HKBP Resort Mangparapatan nomor 20/SK PPG garing 1 garing 08.10 garing angka Romawi 3 tahun 2022 tentang Panitia Pesta Gotilon HKBP Mangparapatan Resort Mangparapatan Distrik Walu DKI Jakarta. Parjolo, Penasehat Paniroi. Sada, Pendeta HKBP Resort Mampang Parapatan. Kedua, Parhalado HKBP Mampang Parapatan. Ketiga, Situa Kasirurat Boru Limbong. 4, Situa MG Hutajulu. 5, Situa Jitka Marbun Boru Sianipar. 6, Nyonya Situa F Syahan Boru Tapubolon. Pinangido ma anon Ketua Sekretaris Bendahara Dohot Koordinator Seksi Romanasida Tujolo. Pelaksana Ketua Firianto Tua Halamuan Silalai Sektor 4. Sekretaris Calon Sintua Daniel Marusari Hasudungan Siagian Sektor 4. Bendahara Peris Juliagus Purba Sektor 4. Seksi-seksi Parjolo Seksi Acara Ibadah Kerohanian. Koordinator Nyonya Manulang Dormian Borsimbolon Sektor 4. Anggota Nyonya Sihite Lislejini Mary Marbun Sektor 4. 2. Nyonya Sumorang Sorma Margareta Juni Keliana Sinurat Sektor 4. 3. Nyonya Syahan Priska Sari Ronadiba Murmanalu Sektor 4. 4. Situatogi MH Purba Sektor 4. Seksi Dana Koordinator Situa Hokman Sinurat Sektor 4. Anggota Sada Situares Roberto Sinurat Sektor 1. Situa BSA Lubantowing Sektor 1. Situa Agustinus Rondang Simajuntak Sektor 2. Nyonya Sigalingging Romida Bursiuringo Sektor 2. Calon Situa John Simamora Sektor 3. Budiman Silalai Sektor 3. Antoni Aris Parningotan Siombing Sektor 4. Nyonya Sinaga Rosinda Timoria Burpasiribu Sektor 4. Calon Situa Elpanus Nenggolan Sektor 5. Nyonya Calon Situa Robinster Nadeak Rina Magdalena Violeta Borusamosir Sektor 5. Pencatat dana acara Sada Nyonya Siombing Helmin Mince Borsimajuntak Sektor 3. 2. Nyonya Silalai Mawar Mareta Borsirait Sektor 3. Tolu Seksi Publikasi Multimedia Dokumentasi. Koordinator Jilius Kesar Marbun Sektor 4. Anggota Bonggas Marusaha Lubaturuan Sektor 4. Hos Saudara Haryanto Situmorang Sektor 4. Marsio Dimitri Syahan Sektor 4. Jonggi Jonathan Adrian Siagian Sektor 4. Tiur Ayuningsi Oktaviani Purba Sektor 4. Seksi Perlengkapan Dekorasi. Koordinator Nyonya Situa Purba Lisdariwati Boru Hutahayan Sektor 4. Anggota Nyonya Sinurat Ruth Agustina Boru Pasaribu Sektor 4. 2. Nyonya Calon Sintua Siagian Dora Kristina Angelina Boru Marbun Sektor 4. 3. Nyonya Purba Rosalina Boru Hutahayan Sektor 4. Seksi Konsumsi. Koordinator Nyonya Hutahayan Normaida Boru Siagian Sektor 4. Anggota Nyonya Dolok Saribu Lilis Suryani Boru Sitorus Sektor 4. Nyonya Situa Sinurat Urmenta Boru Nebaho Sektor 4. Nyonya Karo Laili Pujra Sektor 4. 4. Nyonya Siregar Istora Ernawati Boru Simbolon Sektor 4. Nyonya Siregar Anim Boru Siombing Sektor 4. 6. Seksi Keamanan. Koordinator Sony Yusko Parulian Sigite Sektor 4. Anggota Tikos Martan Simajutak Sektor 2. Erikson Limbong Sektor 4. Renhat Pierre Hersanggam Purba Sektor 5. Jakarta 20 Maret 2022. Pendeta HKBP Mangparapatan tertanda Pendeta Sanghorm Ajarnaur Sarjana Teologi Magister Manajemen. Mulai deh.
Atas nama HKBP Mampang Perapatan, Au Pendeta Sang Hormat Banjarnahor melantik Bapak Ketua kamu gawe panitia Pesta Gotilon 2022 mangasahon gorni depata ama doh gorni anakna Tuhan Yesus Kristus doh gor itu diperbadia saya dipargugui diramoti di pasu-pasu Tuhan imahamu mengulah tugas tapi nasihat Tuhanmu. Amin. Nasihat matu ketua las mandok kata manasida dungi menghadap turus maka panitia melihat. Shalom, Horas. Yang terhormat Amang Pendeta Sang Hormat Banjarnahor, Inang Pendeta Teti Duryana Stompul, Inang Pendeta Herbina Tior Mauli Stompul, dan salam sejahtera bagi segenap warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dimanapun berada yang mengikuti ibadah secara offline di gereja ini maupun live streaming di rumah. Kiranya Mang Inang dan saudara sekalian senantiasa dalam lindungan dan pemeliharaan Tuhan kita Yesus Kristus. Terima kasih kami sampaikan atas kepercayaan yang diberikan kepada kami Sektor 4 untuk menjadi Panitia Pesta Gotilon HKBP Mampang Perapatan pada tahun 2022 ini. Kami bersyukur kepada Tuhan atas terbentuknya kepanitiaan ini, dan kami mengajak seluruh jemaat mulai dari anak sekolah minggu, remaja, naposo, ina, ama, lansia agar kita saling bergandeng tangan dan bersama untuk dapat menyukseskan Pesta Gotilon tahun 2022 ini. Bersukacitalah, mengucap syukur dalam segala hal. Itulah yang tercantum dalam 1 Tesalonika 5 ayat 16. Merupakan ayat penguat bagi kita pada masa pandemi COVID-19 ini. Iman percaya kita sedang diuji. Di tengah-tengah kesulitan kita saat ini, Tuhan meminta kita untuk tetap bersukacita, berdoa dan bersyukur. Sebagai wujud rasa syukur dan sukacita kita, maka kita akan melaksanakan Pesta Gotilon yang rencananya akan diselenggarakan pada bulan September 2022 yang akan datang dengan target 315 juta rupiah. Adapun rangkaian yang akan rencananya diadakan mirip-mirip seperti acara Gotilon tahun-tahun sebelumnya, antara lain pembagian celengan keluarga, silua sektor, basar, kupon undian, dan mungkin ada beberapa lagi yang akan kami sampaikan dalam proposal. Kemudian kami juga mengimbau dan mengajak seluruh jemaat HKBP Mampang Perapatan untuk mendoakan dan berpartisipasi aktif serta berkontribusi dalam menyukseskan Pesta Gotilon tahun 2022 ini. Seluruh jemaat yang terkasih, Pesta Gotilon ini merupakan ucapan syukur kita kepada Tuhan karena atas berkat dan kasih karunia Tuhan yang senantiasa memelihara kehidupan kita. Sejalan dengan tema HKBP tahun 2022 ini, yaitu Tahun Kesehatian, maka mari kita mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan
bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Demikianlah sambutan singkat ini kami sampaikan. Semoga Tuhan Yesus selalu menyertai dan memberkati setiap langkah kita. Salam. Asa ta tutup mapar minggu tamarede hita sia buka di nomor pitu 24 o 672 ayat sada. Laos jong jong mau. Tatangnya koma peliata Ali di bata amanamin na di Banua Gijang Hodo haroroni saluhut silehon-lehon na dinggan doh na saulibasan na mauliutus Hupasahat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho Say jalo may gabi uab na husus di jolom Paso-paso may jalaramoti asa huparhasaya kami pelianon Pati bulon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad hami godang ni selehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manamin na di Banua Gijang Say pinarbadia magwarmo Say Roma harajon Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari Sesama dosa nami Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami Una kami togihot tu pangujunan Palua mahami sian pangako. Paso jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabohi na tuho jala asi marohana midaho idapako Tuhan debata mabohi na tuho jala di pasarhon madame na tutodim amen.